إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères en islam et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander e remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver e so permision, li pe permet nou pou kontigne avek nou sesion de rapel. E alhamdulillah, din al-Islam, kouma nou finn aprann dan nou dernie sesion, se enn tre zoli din, e se enn din ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway lor later an faver de bann dimoun. Insan ki pa finn konn profi e bienfe ki Lislam aport dan lavi enn dimoun, pena pli gran miskin ki sa dimoun la. Pena pli gran pov ki selwi ki pa finn konn verti ki Lislam li aport dan lavi enn dimoun, kelkeswa so ras. E alhamdulillah, zame li pa pou kapav fini remersie Allah, sa dimoun ki, san ki li finn demande, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li Lislam dan so lavi. Sa enn faver ki zame pa pou kapav fini remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou sa. E kouma nou ti dir, bann frer e bann ser, nou pe aprann dan sa seri dexplikasion la, kouma Lislam se enn semin fasil ver Jannat. Kouma Lislam se enn semin fasil ver Jannat. E ki dan okenn semin, dan okenn mod de vi, pa pou gagn, pena sa semin fasil la. Se selman dan sa din, dan sa relizion, dan sa mod de vi divinn ki sorti kot propriyeter paradi, Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, get seki nou ena avek nou azordi, kom enn rekapitilasion, seki nou ti aprann semenn pase, nou ti aprann de peti aksion ki fer gagn gran rekonpans. De ti peti aksion, nou espere, nou ti dir bann frer, osi bien ki bann ser ki pe swiv nou, pa zis ekoute. Si sa de aksion la, nou finn resi omwin, dan sa 7 zour ki nou travers ar nou la, nou resi met li omwin enn fwa, vedir an pratik, alhamdulillah. Vedir nou pa zis aprann, nou aprann e nou finn gagn tawfiq depi Allah pou met li an pratik. Nou pa dir, si nou pa'nn resi, nou ankor ena letan. Seki nou pe anvi fer konpran, pa les nou aprann vinn teori. Pli inportan, met an pratik. Pli inportan, enn konesans ki akonpagne avek pratik. Parey kouma sa batiman la, kan pa ti ankor met so lapintir, pa ti ankor met, vedir, sa bann kiksoz ki, kan aster la ou pe asiz ladan, enn freser de ou lizie, vedir, enn anbelisman ki li donn ou enn trankilite leker. Me avan ki met tousala, me koumsa mem, enn konesans, vedir li koumadir batiman la kan ti fek ranze, pa ti ankor met so lapintir. Me kan ou pratik sa konesans la, li anbelir sa konesans la, sa pratik la. Sa pratik la, li anbelir sa konesans la. Akoz sa li inportan ki nou pa zis satisfe nou avek aprann. Nou pa zis satisfe nou avek ekoute. Li pli inportan, sa aprann la, vedir nou tradwir, nou fer zefor, nou fer zefor, esey met li an pratik. Vedir, nou ti aprann enn, vedir, parmi bann aksion, peti aksion ki fer gagn gran rekonpans, nou ti aprann iman limem. Iman, iman, kouma iman sanz tou kiksoz dan lavi enn dimoun. Enn kafir, lezour ki li amenn iman, Allah subhanahu wa ta'ala sanz tou so move aksion an bon aksion. Get iman. Get iman, enn aksion. Li'nn krwar, li'nn amenn iman. Get sa sanzman ki iman amene dan so lavi. Nou aprann konsernan tawba. Enn dimoun ki repantir, apre ki li finn rekonet ki li ti dan erer, dan pese, li retourn ver Allah. Sa tawba la, li fer li merit le pardon de bann malaika. Ki bann malaika? Bann malaika ki pe sarye Allah so tronn, Allah so arsh. Tawba. Vedir, ninport kan enn dimoun li santi ki li'nn fote anver Allah, demann pardon avek Allah, fer istighfar, demann pardon avek Allah, e nou ti aprann mintenir lor sirat al-mustaqim. Tini ferm lor din, tini ferm lor din, mintenir lor sirat al-mustaqim. An limem, sa trwa aksion la dan enn ayat Koran ki nou ti aprann, vedir, ki so verti? Nou ti aprann so verti se bann anz, bann malaika ki otour Allah so arsh, zot res kontinielman fer, hein, demann pardon pou sa bann dimoun la. E nou ti aprann enn hadith, enn hadith ki montre nou ki enn bon lintansion, enn bon niyat pou fer enn aksion, enn bon aksion, mem si to pa'nn resi fer bon aksion la, Allah subhanahu wa ta'ala fer ekrir sa bon aksion la konplet pou twa. Subhanallah. Get Allah subhanahu wa ta'ala, so karam, so zenerozite, so bonte anver nou, so pitie anver nou. Kouma eski dimoun kapav konsider Allah dir? Wi, Allah li dir dan pinision, kan nou fer li ankoler, me pa fer Allah ankoler. Eski Allah dir? Non. Allah subhanahu wa ta'ala li bon, li karim. Allah subhanahu wa ta'ala li Al-Wadud. Li ena, vedir, li ranpli avek lafeksion pou nou, pou so bann esklav. E pourtan, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa ti ena okenn obligasion pou kontan nou. Li, nou met, li pa ti ena okenn obligasion pou kontan nou. Allah subhanahu wa ta'ala, personn pa gagn drwa obliz Allah pou kontan nou. Me malgre li nou Rab, li nou Kreater, li ena tou pouvwar lor nou, me selman li kontan nou boukou. Sa bann kalite verite la montre nou ki kantite Allah Rabbul Alamin, li kontan nou. Alor, e kouma nou ti aprann dan nou refleksion, a la limier de sa, nou ti dir, vreman, kouma enn insan, kouma nou pou kapav dir ki enn insan, li pa ingra, oubien li pa, hein, li pa enn, vedir, si sa dimoun la, li pa enn pov, si, kouma dir, Allah dir twa, to fer niyat pou fer bon aksion la. Lexanp ki ti site dan sa hadith la, sete kwa? Sete enn dimoun li al dormi avek lintansion pou leve pou fer tahajjud. Li al dormi avek lintansion, to pe al dormi, dormi avek lintansion, inshallah, mo pou leve, vedir pou fer swalat dan lanwit. Si inn arive to somey inn sirpas twa, Allah inn fer ekrir pou twa, vedir koumsi to finn fer, to finn debout dan lanwit, to finn fer swalat. Donk, enn lintansion, enn bon lintansion. E seki bien souvan esap nou sa. Seki bien souvan esap nou. Kan nou pe et invite ver enn bon aksion, be, kouma dir, nou ena tandans, nou nafs sa, sa nafs dimoun sa, li ena tandans sove li. Kan to invit li ver bon aksion, li ena tandans, on dirait, kouma dir, li trouv sa, pena letan, mo pa pou la, me selman, mem si to kone to, vedir, fer bon lintansion la. Enn dimoun pe invit twa ver enn bon aksion, fer lintansion sinser, oh Allah, to kone, si mo gagn lokazion, mo pou fer li. Pa zis refize, to kone, sorry, mo pena la. To kone, sorry, mo pa pou la. Non, mo perdan, mo pa pou la. Mo pena. Non. Fer lintansion, be, mo pou fer li. Si to pa finn ena lemwayin, li pa vinn enn pese li. Li pa vinn enn pese, to pa'nn koz manti la, twa. To pa'nn koz manti. Enn dimoun inn demann twa enn ed. To'nn reponn li par lafirmatif, Allah temwin ki vremem, si mo kapav, sa ler ki li pe rod mo servis la, mo pou ed li. Arive dan sa ler la, mo pa'nn kapav ed li. Eski mo'nn fer pese? Non, mo pa'nn fer pese. Eski mo'nn koz manti? Non, mo pa'nn koz manti. Mo Rab temwin ki mo ti sinser. Parski kifer? Parski mo dinn ansegn mwa. Parski tou bon aksion, tou aksion, li koumans par lintansion. Tou aksion, li koumans par lintansion. Alor, pran sa bon labitid la, kan nou et invite ver enn bon aksion, nou pran sa bon labitid, fer sa bon aksion la. Setadir fer lintansion pou fer sa, fer lintansion pou fer sa bon aksion la, Allah subhanahu wa ta'ala, e kouma bann oulama explike, kan enn dimoun li fer lintansion pou fer enn bon aksion, Allah subhanahu wa ta'ala, par sinserite sa dimoun la. Allah, li konn sinserite, li konn sinserite dimoun. Allah subhanahu wa ta'ala, li konn seki ena dan leker. Allah subhanahu wa ta'ala, kan sa dimoun la inn exprim sa lintansion la, alor Allah ed li, Allah ed li pou realiz sa bon aksion la. Bann frer, enn lot bon aksion, enn lot bon aksion, subhanallah, ki fasil, ki pena personn parmi nou ki la. Pou koumanse, mwa ki pe koze, bann frer ki la. Pena personn parmi nou ki kapav dir ki non, li tro difisil pou mwa sa. Mo pena letan pou fer sa. Mo pena mwayin pou fer sa. Non. Tou dimoun al dormi. Nou tou nou al dormi. Taler nou pou al dormi la. Nou tou nou pou al dormi la. Nou tou nou pou al dormi. Le Messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith, "طهروا هذه الأجساد." Pirifie sa bann lekor la. Pirifie sa bann lekor la. "طهركم الله." Allah pou pirifie zot. Pirifie sa bann lekor la, Allah pou pirifie zot. "فإنه ليس عبد يبيت طاهرا." Pena okenn serviter d'Allah ki dormi avek tahara. Vedir isi, li pe dir avek wazou. Pena okenn serviter d'Allah ki dormi avek wazou, "إلا بات ملك في شعاره." Exsepte ki ena enn anz, ena enn farishta ki vinn dormi akote, vinn dan so kote, vinn akote li. Pena okenn serviter ki al dormi avek wazou, exsepte ki ena enn malak, enn anz ki vinn a se kote. "لا يتقلب ساعة من الليل إلا قال الملك." E sa, sak fwa ki sa dimoun la, vedir, li sanz bor o kour de lanwit, li sanz kote. Enn dimoun kan li dormi, li dormi lor so kote drwat, li koumans dormi lor so kote drwat, apre enn moman li vire. Alor, pena, sak fwa ki sa dimoun la, li sanz kote, exsepte ki sa anz la, sak fwa ki sa dimoun la, li sanz pozision kan li pe dormi, sa anz la dir. Ki li dir, bann frer e bann ser? Ki li dir sa anz la? Li dir enn kiksoz ki ni kas, ni pozision, ni loner, ni mo bann pros pa pou kapav donn mwa sa. Ki ete sa? "اللهم اغفر لعبدك فلان." Malaika, sa anz la, li pran mo nom. O Allah, pardonn intel. Sak mouvman ki mo fer, kondision, mo'nn al dormi avek tahara. Mo'nn al dormi avek wazou. Sak mouvman ki mo fer, sa anz la demann pardon pou mwa avek Allah. Li pran mo nom, li demann pardon pou mwa avek Allah. "فإنه بات طاهرا." Li dir avek Allah, o Allah, parski li finn dormi avek tahara. Li finn dormi avek wazou, bann frer e bann ser. Get kouma sa aksion la, fer wazou avan al dormi. Fer wazou avan al dormi. Ki difisil ena ladan? Ki difisil ena dan fer wazou avan al dormi, exsepte ki pena volonte, pa anvi fer li, Pa'nn mazinn pou fer li, pa'nn trouv so linportans pou fer li. Apart sa, pena nanye. Eski ena kit lalwa ki anpes mwa? Eski ena kikenn ki, koumadir, si mo fer wazou, mo pou dan problem? Non. Mo dan mo lakaz, avan mo al dormi, komie minit enn wazou kot enn dimoun? Komie minit? Enn dimoun, li kapav, inn asiz lor so portab, linn asiz lor so Facebook, linn asiz lor so WhatsApp. Ziska petet so lerin inn fatige. Ziska so lizie inn koumans ferme, lerla li pe al dormi. Enn wazou, li pa'nn kapav akonplir. Si se pa Shaytan, kisannla sa? Si se pa Shaytan ki fer nou fer sa, kisannla sa? Get kouma bann aksion fasil e get verti sa bann aksion la, me ki pourtan nou pa pe met li an pratik. Pa dir tou dimoun. Alhamdulillah. Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li sa kom enn labitid, ki si li pa fer wazou, li pa gagn somey. Pe inport ki ler, li kapav vinn rant lakaz 2 zer dimatin, li bizin fer so wazou avan li dormi. Alhamdulillah, enn kado depi Allah sa. Enn kado depi Allah sa. Alor, nou get enn de hadith ankor kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn ankouraz sa aksion la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, dan enn hadith dan Bukhari, "إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة." Kan to vinn kot to matla, fer wazou, kouma to fer wazou pou swalat. E answit, ثم اضطجع, answit alonz twa, على شقك الأيمن, lor to kote drwat. Vedir, dan sa hadith la, pe montre nou adab dormi. Pe montre nou, vedir, bon manier enn mizilman li dormi. Alor, pe montre nou fer wazou. Fer wazou avan nou mont lor lili. Fer wazou avan nou pran pozision pou dormi. Fer wazou, wazou ki nou fer pou swalat. Wazou ki nou fer pou swalat, fer sa wazou la. Answit, lerla, vedir nou al dormi e nou dormi lor nou kote drwat. Donk, se enn sunna di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Se enn sunna, se enn pratik kourant. Li pa enn zafer ki Leprofet d'Allah ti fer enn zour. Li pa enn zafer ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti fer enn fwa dan so lavi, non. Li ti enn pratik kourant, ti so labitid avan li al dormi, li fer wazou. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith ki trouv dan Ibn Hibban, "من بات طاهرا بات في شعاره ملك فلم يستيقظ ساعة من الليل إلا قال الملك: اللهم اغفر لعبدك فلان فإنه بات طاهرا." Sa version la, li enn tipe sanblab a sa version ki nou fek ekoute, premie hadith la, selwi ki al dormi dan leta de tahara. Sa kondision la sa. Pou gagn sa verti la, sa merit la, sa kondision la sa. Dormi avek wazou. Enn anz res avek li pandan tout long lanwit dan so linz ki tous so lekor. Enn anz res avek li pandan tout long lanwit, li res avek li dan so vetman, sa vetman la, sa linz ki pe tous ou lekor la, anz la, li res dan sa linz ki pe tous avek so lekor la. E li dir, pena okenn moman ki sa personn la so somey kase, exsepte ki sa anz la dir, "O Allah, pardonn to esklav intel." Li pran so nom, "Pardonn to esklav intel," kar li finn al dormi dan leta de tahara. Le pardon d'Allah, bann frer. Le pardon d'Allah. Ki kantite li rekomande nou demann pardon pou nou? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn demann pardon plis ki 100 fwa par zour. Aster, mwa, mo demann pardon pou mwa. Wi, me selman, ki garanti mo ena ki sa pardon la, eski mo bizin demann pardon avek lespwar ki Allah pardonn mwa? Mo pa demann pardon, ah, be si Allah pardone, korek, si pa pardone, be ki mo pou fer? Non. Kan ou demann pardon, demann pardon avek konviksion ki Allah pou pardonn ou. Me pardon demann malaika. Bann anz pe demann pardon pou nou. Alor pa diminie valer sa kiksoz la. Pa diminie valer sa kiksoz la. Anz demann malaika, pa tou dimoun ki gagne sa. Pa tou dimoun, pa pou tou dimoun sa. Pou enn kategori dimoun spesifik, enn parmi sa bann dimoun la, se selwi ki sa sinp aksion fer wazou avan mont lor lili. O mama, o papa, fer tarbiya nou zanfan lor la. Boukou kitsoz nou ansegn nou zanfan. Bros to ledan, sanz to linz, lav to lipie. Boukou kitsoz. Parfwa ena bann mama, zot, vedir ena bann lalwa ki zot mete avek zanfan avan to mont lor lili, pou pa sal dra, pou pa sal molton, pou pa sal lorye. Pourtan, pena nanye a fer avek Kitab wa Sunna, bann kondision. Se zis mama la, li Yamani, pa kontan, dire, kouma dir, hein, to mont lor lili, pa pile, pa monte, pa sote, pa dir to sifonn mo dra. Sa bann, pena nanye a fer avek Sunna. Me pourtan, ki pratik nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lansegnman nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O bann mama, o bann papa, eski zot pa kontan dibien pou zot zanfan? Eski nou pa kontan dibien pou nou zanfan? Enn fason kouma nou zanfan pou viv sou dwa de bann malaika. Kisannla ki pou kapav donn nou sa? Kisannla kapav donn nou sa? Se zis Allah ki kapav donn nou sa. Donk zordi, vedir telman nou finn, on dirait nou angaze dan nou dounia, sa bann aksion la, pourtan bann aksion fasil. Bann aksion fasil, me zis volonte. Premie, se konesans. Deziem, se volonte. Me selman, kone ki, malgre li fasil, bon aksion, li demann pasians. Enn zour to pou fer, de zour to pou fer. Apre, Seytan pou kit twa koumsa mem. Seytan pou kit twa koumsa mem, to gagn bon labitid, dormi kom bon mizilman avek wazou. Korek, krat pran, gagne, mo pe ale, mwa, non. Non. Remarke ki zis pou al fer sa wazou la, to pou trouv tou sort kalite problem. Latet pe fer mal, zordi, latet pe fer mal. Sunna sa, sunna sa. Pa enn pese, non. Gagn drwa dormi san wazou. Pa enn pese, non. E sa bann, sa mo apel bann talbis Iblis sa. Zis pou to pa met sa sunna la an pratik la. Parski pou li, enn defet sa. Pou li, enn defet sa, to'nn fer wazou, to pe al dormi, pou Seytan, enn defet. Li pa pou kapav akonpagn twa, se malaika ki pou vinn akonpagn twa. Alor, enn zour, li pou, vedir enn zour, de, me li pou vinn fatig twa, li pou vinn anpes twa, to pou trouv tou sort kalite pretex, e to pou trouv li zistifie twa. To pou trouv li zistifie, to pou trouv twa ena rezon. Alor donk, kone ki noumem ki perdan, bann frer e bann ser, kan nou pe kit sa bann kalite sunna la, noumem ki perdan, mem si nou pe al dormi. Ekout li, bann frer, mem si enn dimoun pe al dormi dan leta janaba, fer wazou avan ou al dormi. Mem si enn dimoun, li dan leta janaba, li pe al dormi, fer wazou. Sa wazou la, vedir, li ena so linportans la. Wi, apre gramatin, ou pou leve, pou fer rousal pou swalat fajar, pena problem. Pa dir non, rousal mo pena, ki wazou mo pou al fer. Non. Mem enn dimoun dan leta de janaba, fer wazou, lerla ou al dormi. Aisha radiyallahu anha, li dir, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أجنب فأراد أن ينام يتوضأ أو تيمم. Kan le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li ti dan leta de janaba e li ti pe oule al dormi, li ti pe fer wazou oubien tayammum. Li ti pe fer wazou oubien tayammum. Pou termine, bann frer e bann ser, enn refleksion e inportan e ki petet, kan nou pe aprann sa size la, kan nou pe aprann, kan nou pe tann sa, kan nou pe koz sa issue la, sa size la, vedir, petet ena dimoun pou panse oubien pou dir, be, sa bann kiksoz, pa le moman, parski ena tro, ena pli gran problem ki sa dan ummat. Get kot sitiasion ummat ete, pe vinn montre nou adab dormi. Me si selman nou ti kone, bann frer e bann ser, si selman nou ti kone ki lavantaz ena pou nou, ena pou sa ummat la, parski ki fer, sa ummat la ki ete sa? Pran tou sa bann mizilman la, met ansam sa ummat la. Mwa, ou, nou fami, sa ummat la sa. Se nou, nou, vedir, nou form parti de sa ummat la. Bann frer e bann ser, Nou pou trouve ki vreman, kan nou etidie bann kiksoz koumsa, kan nou reflesi lor bann lansegnman koumsa, nou pou trouve ki vreman Allah, li enn bon Rab. Ki kantite bon li bon. Ki kantite li kontan nou bienet. Li kontan dibien pou nou. E li pa finn donn nou enn din exsepte pou nou bienet dan sa dunya la e pou protez nou dan sa dunya la e pou protez nou kont soufrans dan axirat. Sa bann tipti aksion la, li epargn nou bann soufrans. Li elwagn nou bann soufrans. Mem si Allah finn ekrir sa bann maler la, me omoman ki maler la vini, nou gagn Allah so ed par sa bann sunna ki nou met dan nou lavi la. Par sa bann sunna ki nou met dan nou lavi la. Kan nou va pran sunna di Profet, avan al dormi, rant dan twalet, oubien sorti lakaz, et cetera, sa pou ogmant nou konviksion dan verite din al-Islam. Kifer? Parski nou pou trouve ki vreman sa din la, li enn din konplet. Li enn din konplet. Kouma nou pou arive konpran sa? Par sa bann tipti aksion la. Kalkil twa, si enn din, li montre twa, vedir, to bienet trouv dan al dormi avek wazou. Aster, vedir, kiksoz pli inportan ki sa, eski Lislam pa finn ansegn nou? Si bann tipti kiksoz koumsa, osi elemanter ki sa, Lislam ena so lansegnman, kouma eski Lislam finn kapav les bann lezot laspe de nou lavi ki pli konplike ki sa, exsepte ki linn donn nou bann lansegnman, linn donn nou bann konsey, bann frer e bann ser, atraver bann lansegnman koumsa. Kouma nou pe dir bann mama, bann papa, si zot pe anvi trouv bienet zot zanfan, bienet zot fami, barakat dan zot lakaz, li inportan ki nou fer nou lakaz vinn enn lakaz kot bann dimoun, so gran, so piti, so zom, so madam, so zenn, so vie, ki nou ena sa bann fason de viv la dan nou, sa ki apel fason de viv d'enn mizilman sa. Nou ena sa bann fason de viv la dan nou. Li inportan pou aprann sa size la, parski preske, kan nou reflesi, get kouma enn dimoun, si li reflesi, li pou trouv sa. Dormi, li okip enn bon parti de nou lavi, preske enn tier de nou lavi. Dormi, li okip preske enn tier de nou lavi. Alor, si enn dimoun, dormi, li okip sa kantite letan la dan nou lavi, si nou al dormi dan enn fason ki Allah pe kontan avek nou, savedir enn tier dan nou lavi, inn al dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Enn tier, nou kone dormi, nou dormi, enn tier de nou lavi nou dormi. Aster ena dimoun kapav dormi plis. Me minimum, enn dimoun ki dormi zis enn tier omwin de sela. Me omwin enn tier dan mo lavi, par sa bann tipti aksion la, mo'nn met li dan le plezir d'Allah. Mo'nn met li dan la satisfaksion d'Allah subhanahu wa ta'ala. E bann frer, bann ser, li inportan nou aprann sa bann etiket la, sa bann adab la, sa bann bon fason, vedir kouma viv kom enn vre mizilman, bann tipti aksion ki raport nou gran rekonpans, parski li enn mwayin pou nou evalie nou lintere ki nou ena pou din Allah. Antan ki enn mizilman, ki kantite mo kontan mo Lislam, kouma mo montre sa, kouma mo prouv sa, samem bann kiksoz. Ziska mo dormi, mo dormi kom enn mizilman. Sa montre ki kantite mo donn valer mo Lislam. Ki kantite mo Lislam ser a mwa. Par sa bann tipti, tipti sunnat la, par sa bann tipti, tipti aksion la, vedir mo montre ki kantite lintere mo ena pou din Allah. Pou kisannla mo montre sa? Pa pou dimoun, pou Allah. Kan mo pe met sa bann sunna la an pratik, se mo Rab ki pe temwagn sa. Se mo Rab ki pe trouve ki kantite mo kontan so din, mo kontan so lansegnman, mo kontan lansegnman so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si bann sunna, kouma nou dir bann frer, si bann sunna pandan lazourne, nou gagn, vedir, nou pretex ki nou pa gagn letan. Mo pou vinn Zohar, dernie dimoun galoup galoup pe rantre, premie dimoun galoup galoup pe sorti, kifer? Mo bizin travay. Okontrer, mo pe dir mwa, me, alhamdulillah, mo'nn resi sove, mo'nn resi vinn fer mo namaz. Me dan lazourne, mo gagn pretex travay, mo gagn pretex lokipasion. Mo pa resi met bann sunna an pratik. Subhanallah. Si dan lazourne to pa gagn mem letan met sunna an pratik, be aswar ki anpes twa met sunna an pratik? Ki anpes twa? To pena travay, to pena pretex travay, to pena pretex biznes, to pena pretex, vedir sa ler la, hein, vedir to pe bizin, on dirait, kouma dir, okip to lafami. Tou dimoun pe al dormi, to osi to pe al dormi. Alor, vedir, okontrer, sa se enn moman kot, vedir, nou pena pretex pou pa met sunna an pratik. E omwin enn moman ki nou sir, nou sir, nou pou viv, vedir, an konpagni sunna de nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, e bann kiksoz koumsa, bann frer, e nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki Allah, kouma mo dir zot, bann frer, nou remersie Allah ki Allah finn donn nou lokazion pou asize, pou aprann. Me li pa sifi. Nou bizin sipliye Allah pou donn nou tawfiq pou met an pratik. Sa ki pli inportan. Nou sipliye Allah, apre ki li finn ansegn nou seki profitab, nou dir li donn nou lokazion pou met sa an pratik, afin ki sa konesans la, li vinn boukou pli profitab. Nou demann Allah dua ki Allah ogmant nou konesans, ki Allah akord nou lakonpreansion. Allah subhanahu wa ta'ala prezerv nou lor sunna, ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont, vedir, shaytan e so bann manigans. Allah subhanahu wa ta'ala li prezerv nou lor tawhid. Allah subhanahu wa ta'ala li rekonpans bann frer e bann ser pou zot latansion. هذا وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.